Hello missing regam apungam kumpasudung wok channel sokke simgo Majuli music festival kangkolo gupamna lennaru aru nolum gupungela lengkan dia aru nol semupa kaldo toka aru sekai tadagai kaino Majuli music festival gumane aru video bimane na tadagai aru edempila seuro noluk laganga anpomang ngumsin aru gupanam pie aru pas longodoin gutomang ramna sordi jorda edempila gulatomang aru seuro ajaku aigam dakku edempila noluk laganga video dem boma bipai ku edempila idung aru semupa nol kal dutokan nolum boma til gedi ku aine video aru nol semupa support til dulang semupa ayatil dulang aru nolum gupunggela langkan dia nol semuk katil dulang music festival duga tuh aru nolum gupunggel bukan dia terangut kudu bahan ini ka apa lo kokong ka apa na apung mo lang kanang biya aru nolum semuk katil dutokan perang kerapa pengaruh ho amne kanggela nake gerak ko guna kita guna betul kanggela normal mo lang kan biya tani abe besi dum mul baigam dukla ma pidu sar jam ko gari jame dum gari upa gari jame dum mele mul kape dukkola no baro moy ho faida ho gari tangke toka jam nikla dum aru nolu kangka budine gimane comment box jonai bilangkai eta gari jam labe gari jam aru sim ka yuma se last yuma ini ko tali guna tidak finally sopa gupu tu bong aru nolom lengkan dia aru semua pa nol katul duto ka aru wo kera sopa gupu tu bong aru nolom arang olo view pulu dam lengkan dia nol semua katul duto ka arang olo pa gual geda aru nol semua kal duto ka aru kunggu pa taniya gudu aru nol kabe ge duto taniya kunggu pa gudu aru बहुत মানুহ আছে আৰু তিনকো তক্কো দোকান আনছি মিলদু আৰু নল কাবে দুপা তিনকো তক্কো দোকান নলো সকমুক কাতে লুটকা আৰু সিম কায়ুমাসো ফেস্টিভেল লাস ইউমা আৰু বহুতে মানুহ আছে আৰু নল সমুক কাল দুটো Kangkin tani yang gerunan tidak dega, aru nolung lengkan ke lobi. Aku toka, dokan ada bataran bulu, okai lari lota, aru bhal lagise. আৰু ধুনীয়াকৈ আজিনাম বলে মজাইলা লতা আৰু মই বহুতে ভাল পাইছো আৰু ইমানে মানে ভৰিয়া ভিউ এটা দেখিবলৈ পাইছো বহুত ভাল লাগিছে পিঙ্গুটো টানিয়ে দলাপিল দুনম পিটা আৰু দকতিংকো দোকানও আছে আৰু বহুত ভাল পাইছো Sekang ketoka dokan dope ega ginam ranggela tak aru nol kabege dupe aru ega ginam sin korila bangela dokano dope ugla matak aru
Kalaingo doludu mo hyper dokundak aru ekori de sotok kumdak aru dagom dokal kaya Singka Mazuli Music Festival last masa Arunol kabege Sim ka maso jubin ko game tom nama tanya kulit kulori dom kabege dupa dom bahut manu aise So Mazuli, are you ready? All right. আমার মাজত আছে জিতুপন বৰা দেখিছে কেনেকুৱা লাগিছে আজি সুন্দৰ বহুত ভাল লাগিছে না বহুত ভাল লাগিছে আজি জুবিন দা মাজুলী মিউজিক ফেষ্টিভেল 5th এডিশন গ্ৰেণ্ড সাকসেস আৰু জুবিন দা আহি পাইছে জুবিন দা বুলি ক'লে আৰু যুৱচামৰ একেবাৰে হিয়াৰামটো জুবিন অহা মানে যুৱচাম হিলদল ভাঙি আহিছে আৰু এই প্ৰেক্ষাগৃহৰ মানে এই কেম্পাছৰ ভিতৰত থকা জনসংখ্যাই প্ৰমাণ কৰিছে জুবিন দাক কিমান ভাল পায় মাজুলী মিউজিক ফেষ্টিভেলত কিমান ভাল পায় বহুত মানুহ আহিছে মানুহ আছে যথেষ্ট মানুহ আছে মানুহ কাৰণ সবে জুবিন দাক চাব আহিছে মাজুলী মিউজিক ফেষ্টিভেল চাবলৈ আহিছে আৰু মাজুলী মিউজিক ফেষ্টিভেলে যোৱা সময়ছোৱাত যিটো কাম কৰি গ'ল তাত মাজুলীৰ ৰাইজ সন্তুষ্ট সেই পুনৰ 5th এডিশনত মাজুলী মিউজিক ফেষ্টিভেলত ৰাইজৰ ইয়াৰ বিপুল সঁহাৰি খুব সুন্দৰ আৰু ভাল লাগিছে ইয়াত অহাৰ কাৰণে আৰু ধুনীয়া পৰিৱেশ আৰু ইয়াৰ ভিতৰৰ ভিউটো আপোনালোকে দেখিছে বহুত ভাল লগা আৰু ভাল লাগিছে আৰু আপোনাক লগ পাই ভাল লাগিছে ধন্যবাদ I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable.